Жібер. Машина рис болды. Осы музыка сізге жатса болды. Екі ақ рет дың-дың машина рис болды. Түсінікті ғой, аха. Сіздікі дәл осылай сәл нежный. Ялық баласы болды. Бит. Болды. Дың-дың-дың-дың. Так, атыңыз кім еді? Ерболат. Ерболат, ең оңайы сенкі. Үш рет алға иықпен шығасың. Болды. Осы сіздікі. Үш рет, е, кешікпейміз. Сіздікі, ыныздікі, дәл қарындасыздікінде ялық баласыз. Болды осылай. Оңайы. Ең оңайы жансерік сенкі. Екі қолын желкеңе қоясың. Екі қолын желкеңе қоясың да, беліңді тез-тез қимылдатасың. Ола осы. Түсінікті ғой, е? Түсінікті. Ал енді осы музыканың барлығын қосамыз. Әркім өз музыкасын жаттады. Маған қарап тұрыңыздар. Иә, иә. Сіз машина дейсіз. Тың-тың деңгіз, е? Тың-тың, тың-тың. Мен көрсетемін. Солай бойынша. Маған қарап тұрыңыздар, главны. Кеттік, жібер. Маған қарап. Болды, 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 болды. Қайтадан. Болды, болды, болды. Қарындас. Дайындал. Қазірге. Қайтадан. Жансерік. Тез, тез, жылдам, жылдам. Туғал шабалақ. Міне, осылай, жансерік. Түсінікті ғой. Енді репетиция жасап алдық. Соңына дейін барамыз. Музыкаға біз скорс қосамыз. Сондықтан маған қарап тұрыңыздар. Жылдамдық арттырамыз. Жібер. Болды. Қайтадан, братан. Дайындал. Қазірге. Тез-тез, жылдам-жылдам. Жансеріктің қолдаушылары бар ма? Қошеметі қойыңыздар. Красавчик, молодец. Ал, жалғастырамыз тағы да. Кептік, жібер. О! Молодец. Дайындал. Қошемет, красавчик, молодец. Братан, ауысасың ба? Ауыс, ауыс, екеуің ауысыңдаршы. Мен сені Шымкенттен келген братан көрсетті, қалай істеу керек екен. Ал, сен бауырым кешігіп алсың, иығың жұмыс істей ма? Предохранительдер нормально күймеген ба? Ал, кеттік, жалғастырамыз. Жібер. Қайтадан, жансерік. Дайындал. Тез, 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 жылдам, жылдам. Ой. Не оны, вулканизациядағы шақырып тұрғандар сияқты болып қалдыңыз. Дауымыз дұрыс бет деп қоямын. Тез тез жылдам жылдам қимылдау керек, бірақ түсінікті ғой. Сіз ғана червяктар сияқты болып қалды. Кеттік, тағы бір музыка. Жылдам, тез, тез, тез. Уау, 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 уау. Жарбатыр красавчик. Ал кеттік, ең соңғы максимальный скорс. Братан, ең түсінді, красавчик. Шымкен құрама штаты ғой, не деген мен. Жібер! Ай, бәрекелді! Атығым, братан, атығым. Атын білмейсің бе? Тұсқан ғой. Атыңыз? Біржан. Біржан Мырза, Шымкент қаласы. Қошемет деп қойыңыздар. Конкретті приз берші. Назерке қарындасқа да бір приз. Және ең қиынын жасаған бауырымызға да бір сыйлық мынау сізге. Оның алдында керемет жасаған біздің Жансерік бауырымызға да қошемет деп қойыңыздар. Рахмет. Орындарыңызға.